Hola amigos, soy Mary Miriam Harari desde Israel y me encuentro en la ciudad de Acó y estoy en un paseo en lancha. Ahorita van a ver qué padre está el paseo. Les voy a filmar ahorita el paseo del barco. Es la ciudad de Acó. Espero que lo disfruten conmigo. Y bueno, les recuerdo que me ayudan mucho cuando me siguen en mis redes desde Israel, Mary Miriam Harari, en YouTube, en Facebook y en Instagram, igual cuando le dan like, cuando comparten, qué dudas tienen, qué preguntas. Me encanta cuando comparten, me ayudan mucho, muchas gracias. Y bueno, acompáñenme en este recorrido a ver qué tal les parece. והולכים ממש בזהירות מלאה. Ok amigos, esto ha sido todo por hoy. Espero que lo hayan disfrutado. Y bueno, pues me despido de ustedes con un shalom.